nagosogerie omwancho murigere begetaseni Ndizi TV mubasobo no bairebya ande onsi asogende tokabo kwenekenga kwa bwatire meroberi tokurwa kete goikera chinka kibunechi ase chiaragire Chinsa Isano na Ibere chiabono mubaso asenchira ya benengo kwarigeno nyare ko bagosanga amona intwe hariya nyare ko bagwateka kurwa chinkongo ao anene ekero abasaki baitu bamangana mayabagende tokoba kwenekya ngabe busuire ase ebinyoro ao na kwenekenga banyare ko bagotaletera tunyare ko batogosanga naye nganyare ko bagwateka kurwa chinsemo ime na isiko ye county ya Kisii sebono emeroberi menge egendrete imeyorongo rwa Gusii gati yabo anene chiwode nigo chigenda tokoba chikubwatoka amalieta yabana abanyara koba anene bakweli kena kwenyorera chibasari echenyara koba chikubwatokwa nobotenerwe county ya Kisii abali kibaitwa mangano bagete anene kampe chinsemecho napogo inyorabuna show ya Kisii nigera chikobego chako mukubiego cha ase amariganio ayo agendete boigobo ikirano imeya omochi okisi kati yanda mange ayo tagenda tokoba kubwateri umugaso obono litokubwatana nere gwetera somo no bimanyereri gakoro kwa Joshua Auta litera ngoro kwa Josephat Amisi ngora nande ase ekerogeta ligetambe elitunyara ko batokosangamo naye omwancho murigeri nyorabo igo Amayia Chinsa Isano na Ibere chiabono mugaso nabo kunyara ko bagogosanga amona integwetera se mitandao yekerero gati yabo omutandao Facebook Ndizi TV News Digital nabo gwetera YouTube Ndizi TV News karibu gwekanyelindo nyara ko bagwesemi nyara ko bagagwate katogo chaka kurwa se county ya Kisii anene kurwa se ward area yabo mpababurabu magega ya serikali ya county ya Kisii se mugabana Simba Arati ko bwato ka anene chi miliona chiria emia emo emerongo etano ne tano echichi kia bwato ketwe ochia ase chi ward au ase boigo ward kere ward nyata kobe kwenyorera chishilingi chi milioni isate chanyara koba chiko gikera abana gwetera chi basari ase chisemi litko lialero nigo omwamsie bwe ward eyo yabumba baborabu omosubati Beatrice Makwaya nyara koba gwesokia anene nakora omoroberi buku batoka amalita ase bali banyara tokoba bakwelikia elinde banyara ko bakwenyorera chibesi chikubatokana na Beatrice nigatebire omoroberi yo nyara tokoba gokorekana asenchire obwasyo kwa se wodi yaye ase boigo abana bali bonsi banyara tokoba bakwelikia elibweyemo banyara tokoba bakwenyorera anene obokonyi bwe chishilingi chili busato ekero mwana elinde chinyara ko bachigosira anene SME ase wodi yo Musubati mheshimiwa bwe wodi yekurunga Beatrice Kerubo Makwae ase litikulia lera kurumambia ego nabeire iga se ward office nale kwa abantu bane ba apply te pasari abantu bane babire no mogoko batebire no mangana yata banya korora wonu tigangire chinga kichingwa wakiro mugavano itonga amangana yambu yakora kwa abantu baito pasari elinda abana basome nande ngotabya abantu be ward yanenga finance yo yabune go chaka mutinyo saba kuchibusyo ngo rutole nande pasa riende bone go chikoba chimilioni isano bone ga tor chimilioni isatu kere ward bone ga to chikurwa chimilioni isano omontone onyo ise kabisa muibuli onyorete pasa ri akaruero akagende school ne chirubu isatu ne etoto oven ne chirubu isano abantu bamindo moro chimbuja na rule pasa omoriki oito Mildred Mumanyi no agenda tokoba gwaka ekambi me constituency ebo machogi brabu anene ase wodi yabo mbabo brabu kweneke buna oroboti oruo ruanyare ko barokoletwa senchira yobo ikirano togoska mutwe magega yabamenye kurwa se kenyero kia gomba egegotoka ime ward ya Nyakoe korobekana litukore igoro ase kelibagoteba anene ase meyo tichirigo eteka kubwatekana anene no gotarosi gwa sobwango iga bono nigo omwe MC we ward ya Nyakoe Cosmas anyare ko baga wesokia anene na gukwanera engane yo kagokwana amonegeta seni Ndizi TV nigo omwe MC ibo anyare ko baga kwenekeria abamenyi abo bekenyoro kia gomba buna ofisi ya kubwaterana amono botenerwe
nigo bwabwatukire chibesa echi chirachikoba chikoenekia anene epara eyo ya Siara Gomba yanyale koba gegochakwa omukobiogo chakorengana nera niga omo Cosmas yanyale koba goteba buna omunyakonda oyura chikoba koenekia buna epara eyo yanyale koba gekorosiwa nigara nyara koba wikirana asenseme yoyo litukure Jumatatu epara ya Gomba ekana akoreta mangane supplementary ekana soita assembly na tua ede tiendo korkin supplementary budget epare na una first priority eka omo contract na nyewa mo contract ya korogana waji para chinyinga kore marakini un promise rero na tua kwane igora promise tinga ngo jare ngo Friday aja kore me pare lakini ande rero onjo ire ba otebire ngamande ya gocha epare ya Gomba abantu bagomba ndete ko batebinge para ino kore mwere ase kor county government yachaka ni maite ngamwanya kore merupara lakini for the first time nje kore me pare andebe komoro mumya ni maite ngani nwa baremia banene moko rusie mesima moko lete chiro ito yanyako ntole no gosemberenga abamenya bo ba ensemo ya Gomba mbanyare ko bakwenekerigwa anene oborosia bwechipara togoska motwe anene goikirania amariganio yesho ya Kisii nigo bono omoroberio anene bokwarigania aesho yogenderete ime ya omujobo songo emambia yabono okwana ko chinseme cyo nigo ababwatani abo moroberio wesho banyare ko bagoikirana elinde banyare ko bakobeka bene emeroberio magiga yesho iyo irachikoba igochaka omukubio ogocha anene gochakira chitariki Isano nemo wikira chitariki kianda chia ewiki egocha. Again, thank you. Now, I want to say, Chairman has opened the session. We are now free to call our first presenter, who will do a few slides, after which you take breakfast, then we'll usher in the judging briefing session. Are we together? Branch manager, please can you present the few slides you have? Welcome. Thank you, our coordinator. So I'll quickly take all our attendees through the slides, majorly just introducing the show to you and telling the show dates, the show participation charges among all the show run days. So as indicated on our slides, I hope all of us are able to see clearly. Omosaki oito Steven Ndemo boigono ale asoba gatagati bo muchio bosonga agendete kobaga kubwatia mariganio yesho eyo ye county ya Kisii oroboti orubo igona agendete kobago twariganeria senchira yobo ikirano togoska motwe nigo obonyabi obotindi bogenderete ime county ya Embu elio kwenekia buna anene okoni gwa kwebinywe gwabiri bitanchiri na boigo birosiri asekerengo ekelia kegwenderete byanyale koba bigokoro kuruase enseme yo ya Embu abo bisabe serikali kubwaterana amona bamenyi anene bechinsemo ime county yo nigo banyale koba gwesoke na kubwate sio serikali elikwenekia anene binyewe byanyale koba bikoni gwaso bunge county eyo benyale kwa bigo korwa ase obwikirano. We have arrested over 300 persons who have been arrested and they have been arraigned in court. Some of them have been fined, some of them have been convicted and they are serving their jail terms. We have also destroyed close to 135,000 of illicit brew in the region, in the 8 counties of this region. We are confident that we are going to do more so that we really achieve our objective. Tuko na goodwill ya political leaders na pia tuko na goodwill ya members of the
Obonyabi obo mwancho morigeri boigo nigo bogendrete ime county ya Laikipia ase boigo abo bisaba kubwaterana no mo county commissioner be county ya Laikipia bagendrete anene no bosagani obukwenekia buna banyareko bagokora omochando oyobwo bonia na boigo bonywegwa bwa marua alia tancheri na alia taikiraneti ase kewango keria gia okorosigwa amarua iyo nigo anyareko bagakoirera banta ange Gusii obugima bwabo anene ime county eyo ya Laikipia. Umesikia Laikipia, hatuna vurumai, hatuna vuguvugu kwa sababu tumehamasishana njia tofauti za kutatua tofauti zilizoko. Tunaweza tukafanya mediation, tunaweza tukafanya reconciliation, lakini sio kila jambo tukakimbiza kotini. Tuweze kushauriana na kutatua na kuhamasishana. Sisi tunaendelea tu na hiyo uhusiano mzuri ule tumekuwa nao. Hatuna vita, tunafuata kanuni zile zimewekwa, na kama kuna wale wajahitimu hizo kanuni wamekubaliana na county government na commissioner that watatimiza ile maneno wanafaa kutimiza. Ningetaka kuurge other counties to follow suit na county ya Nyamira. We are law-abiding people and friendship ya kukaa chini na kuongea, that is what we all need. Hetogoska mote wikera ime county ya Migori buna enchera eyemo yokwenekia buna anene oboremi bwe Chinsa bwanyareko abogosirwa nigo bono serikali ya county ya Migori kubwaterana serikali enene yanyareko bage kubwatoka chindagera ekyokoragirie Chinsa erikwenekia buna ekerengo anene kirigisa bwe Chinsa ase county iyo yanyareko bage gokina nigo omoroberi yo ochire magega ya abanke anene babalemi be Chinsa era ogokina kweligori gwechindagara chechinswe eyeire anene ligesa like ase county eyo ya Migori. Zaidi ya magunia zaidi ya tan 87 chakula cha samaki ambacho ni ushirikiano kati ya serikali kuu the national government kupitia kwa program ya Aquaculture Business Development Program ABDP pamoja na sisi serikali ya kaunti ya Migori. Na nimeshukuru sana siku ya leo tumepewa feeds za samaki. Tunashukuru sana na ningeomba tu hizi feeds ziwe tuletewe siku zingine za usoni tena. Tuendelee kupewa. County government anatuletea usaidizi ambapo tunapata ni usaidizi kubwa sana. Sisi kama wakulima tunapata uzito zaidi kuhusu chakula ya samaki. Kama vile mlivyoambiwa, huu ni mradi wa serikali kuu pamoja na serikali ya county na inatekelezwa na serikali za county. Na sisi kama program lengo letu ni kuhakikisha kuwa wakulima wa samaki wanaboresha ufugaji wa samaki. Hetogoska motwe abasai mense ya Kenya nigo baborigo banyareko baba kwegendereria anene no muroberi obwo kwenana amafundisho gosobo manyi igoro bwe chinchira chekerero gose digitali okwana litikoria rero omuwaziri o ICT Elido walo nigatebire obumanyi obo nigo barachiko bwo koirera abasai banyareko bagotwara obumanyi boisaine obarachiko bwo koirera na kwenekia buna banyareko baba kwelika emeremo na boy wetanga no kolera serikali nyareko bage kuba emeremo gago kwana ime polytechnic ya Kitale asanyara ko baga kuigora anene omoroberi ogitume digital platform nigo waro atebire ngati emeroberi menge serikali ya Kenya kwanza gende takobage kubeka ili kwenekia buna nyareko bage ikera chira a nyareko takobage kuliera aba Kenya. Zile kazi ambazo ziko kwa sasa sio kama zile kazi ya zamani za kukaa kwa ofisi. Kazi ambayo tuko nazo kwa sasa ni kazi ya kutumia kompyuta na akili. Na hizo kazi zitawapatia pesa nyingi sana, tena watakuwa wakilipwa kwa njia ya dola. We are not rolling out this digital skilling program in an isolation. It is part of and parcel of our digital super highway. Now that digital super highway has got the digital skilling component. It also has the digital infrastructure component through which we are rolling out 100,000 kilometers of fiber optic cable to enable us have access to
reliable and stable internet all over the country. The government has 1,450 digital hubs in this country. So I think timanyete gose omwanchu morigire bwegetase ni Ndizi TV no manyete inga gukwana omono bwege Swahili nigo nyarete ko bagogwetigwa bene kurwa ase county ya Kigose kurwa ase bunge ya county ya Mombasa buna omono uyo gosoko kwana omono uyo bwege Swahili nyara ko bagochengerwa botambe na kiya irere bona babwatani anene kurwa ase county ya Mombasa banyare ko bagweso kinagochaka omoroberi bwa mariganyo abene likweneke buna ogokwana omono bwege Swahili meye county ya Mombasa unyare ko bagogoikerana abene abo bisabo bakorago bo igokorwa ase county yo nigo bateberenga omono bwege Swahili ngati yemenwa area ebonete kwa wali bagali abene anene imense ya Kenya na bwegogosirwa elindo nyare ko bagokwanwa ase nchira yoboikerano. Muhimu tuhusishe katika michezo ambayo inawahamasisha wao kuja na kujihusisha wao katika kushirikiana. Mchezo kama gani? Mchezo kama kandanda. Wanapocheza mchezo ule wanawasiliana kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiswahili. County Assembly tutafanya siku special at least tukuze Kiswahili. Kwa hivyo ni kitu ambao sisi tunachukulia muhimu sana kama Mombasa County, na kwa hivyo wageni wote tuwakaribisha tarehe 7 mwezi wa 7 tujumuike pamoja tuifanye hiyo sherehe. Jambo la muhimu katika siku hii tunakaribisha Magaye bunge ye senate gwa kerare ekura yokorusugwa obisi kwa omokonyi bo mugavana we county ya Siaya William Odwol bono nigo abakonyi ba abagavana kuruchi county abanyare ko babako boli banyare ko bakwenekia ngababwateranire bene amana abagavana babiri kwenekia bona banyare ko bagoikirania amagendro ase chi county chabo okwana ya omokonyi bo mugavana kurwe county ya Machakos Francis Maliti nigo abolire boigo abagaba n'abanyare ko bakwenekia buna emiremo yabo yenyere ko bage ko ase obwene no boikiranu elinde banyare ko bakwenekia ngabanyare ko bagosirwa amona bakonyi babagavana babo. Saying deputy governors, myself included, we should know we have one executive governor. Lazima huyu governor ni mheshimu na nimuombe anywhere I go sincerely from my heart. Na yale anasema tufanye hapa tupitie hapa. Lakini ukiangalia mengine siasa ya vyama nini ndio inapelekwa Senate. Mimi nashukuru Senate ya Kenya because they saved devolution in this country. Sasa watu waende wakae chini wazungumze pamoja wasonge mbele. Na we have our clergy, like in this region of Ukamba. Ayongati yalia omwancho morigere begeta sendi Ndizi TV togende tokabato kwariganira kurwa semesa ya ito ya Amayia anene Chinsa Isano na Ibere ulinyara kaboga kwenekia buna ayagochere gwetera somo no bimanyerera gakoro kwa Joshua Auta na boye gwetera ase enchere chibicha na boye ryogini gakoro kwa bigali enchama litere na nigongoro kwa Josephat Amisi na koganeirie oborigereria obuya begeta sendi Ndizi TV nimero beriaye nyoro boigongomera na tore amona ya Chinsa 10 asoko komanyaya amona ya mange. Ndizi TV, Gusii.